Dia ti ganayan, itbabalat manama das langit way das ingan. Das ingad wa paladay way taaw, so natambunan paida taaweg way dalam. Das espiritu manama idamong way idwaong diat ampot aweg. Midikahi das manama ta. Ad kababalan kas kawangan. Na, dondan kaawangan. Nahadas manama tanakita rin das kaawangan. Sumapiyaman ida. Idpad asarin das kaawangan way das dalam. Idngaranan din das kaawangan na alaw way das dalam, idngaranan din na buli. Na nabuliran, way nasalamdan, way daan kas unan alawt kadbaba. Midikahi mandan das manamata, at kababalan kas kauawayan na alat amay pakad asa das awek. Na nababalan dan dasit ikahirin. Itpadbaad din idas aweg na lamig diat tatas, way das aweg na lamig dinit dasiyong. Idngaranan din ta langit das lamig diat kauawayan. Idlihad mandan kas bulle, way nasalamdan, way daan kas ikaaruan alawt kadbaba. Mid ikahi mandan idas manamata. At kalimud kas aweg na lamig diat dasiyong takauawayan, amay lapaw kas matakang na lugar. Na nabawalan dan idas id ikahirin. Idngaranat manama nalibuta das matakang na lugar. Way idngaranan din tadahat idas nalimod na away. Nahadas manama tanakita rin das binawalan din. Sumapiyo man ida. Midikahi mandan das manama ta. Adpantubo kahit libuta das asa-asan sabat. Way pinamua na duan banni, way das nakadasa-asan kayo nadbabunga. Na nabawalan dan idas id ikahirin. Daan idpantuburan kahit ampat libuta idas langon na nakadasa-asan sabat way pinamua. Nahadas manama tanakita rin das binawalan din sumapiyaman ida. Ilihad mandan kas bulle way nasalamdan, way daan kas ikaatalon alawt kadbaba. Kahit manama ta, adlapaw kas mga tadaw ruat kaawayan amid pakadasa das sea timpot alaw, way das sea timpot bulle. Inien kas pataw nagkasaralan das katiganay tatimpo, lahon way alaw. Ad sea ida ruat kauawayan, amid katarawan kas ingan. Na nabawalan dan dasit ikahirin. Puriso ibawalan din das aruan dakan tadaw na deen sa alaw way buwan. Das alaw adsea atik alaw, way das buwan adsea atik buli. Ibawalan din mandad das mga bituan. Idaw tamanama idan mga tadaw riat kaaw awayan amay sea taingan. Das alaw adsea atik alaw, way das buwan adsea atik buli, amay bakad asa kas kaawangan tadat dalaw. Nahasikan din, tanakita rin das binawalan din, sumapiyaman ida. Idlihad mandan kas buli way nasalamdan, way deen kas ikaapat na alawt kadbava. Midikahi das manamata. Agkaampan das aweg way das dahat taas-asan ngap nagpanlangoy. Agkaampan mandad das kaawayan taas-asan manok naglayang-layang. Deen idbawalan tamanama idas darakan ngap tadahat. Wedas langon nangap diat mga aweg. Ibawalan din das langon na manok na layang-layang. Nahasikan din, tanakita rin das binawalan din, sumapiyaman ida. Ibagayan dan tamanama takapianan. Kahirinta, at maura ko na ngap way ampan na raw kas dahat. Sikyo mandad na mga manok at maura ko kaait ingad. Idlihad mandan kas buli way nasalamdan, way deen kas ikaliman alawt kadbava. Midikahi das manamata, at panlapaw kahit libuta das asasan mananap, das mananap na melat, das ayama way das mananap nadpananap talibuta. Na nawawalan don dasit ikahirin. Ibawalat manama das langon na ayama, das langon na mananap na melat, way das langon na mananap nadpananap. Nahasikan din tanakita rin das binawalan din, sumapiyaman ida. Midikahi mandan das manamata. At bawa kit minubo na iling kita. Das minubo kas duan katungod takad pangu talangon nangap diat dahat way aweg. Des langon na manok nadlayang-layang. Des langon na mananap nadpananap. Das ayama way das langon na mananap na melat way maitik. Deen idbawalan tamanama idas minubo iling kandin. Idbawalan din si kandan na mama way baay. Na idbagayan dan tamanama takapianan. Kahirinta, anak ko amid maura kas ko barandaw wed saabdan taingon. At pagayang ko si Kiyo takatungod nadpango talangon na ngap diat dahat, talangon na manok way talangon na mananap kaait ingad. Pamatawi raw, idbagay ko kaniyo idas nakadasasan pinamua na duan banni, way das nakadasasan bunga ta mga kayo amay kanan daw. Ibaggay kumanda diat langon na mananap, way diat langon na manok, des langon na pinamua, way das mga sabat amay kananda. Na nababalandan das langon nit ikahirin. Nahadas manama ta nakita rin na orain mapia. Das langon na binawalan din. Na ilihad mandan kas bulli way nasalamdan, way deen kas ika-anam na alawt kadbawa. Na napangaran tidbawa tamanama das langit way das ingan, way das langon na binawalan din. Gulari ta ikapituran na alaw, idsararan das manama talangon na pinungan din. So napangarindan man idalangon, daom ta anam na alaw. Idpaasa ta manama das ikapiton alaw, way uhis ida atag kandin. So id imalay si kandin taddan alaw, pamat na pangarindan, das langon na pinungan din.